Kisa ura ura khlai di. Ei ke phungni da. Ha? Ma thangya, thangmaya, thangmaya. Kharang laisa. Onde. Yang khali, yang khali, yang khali phungdi. Nukjagwi tong le. Yang khali phungdi. Tola, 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 tola. Ani bukhang ya do. Bisi chubui thang ai tekno hakai hamya ha mil kri ke ba. Guys, hingke video nai jaga ang puila side o video no skip khai full watch khai nai di. Ani taklai ni Kali puja tamo wngkha bahai wngkha. San mote ekta mwtai rokni lila hinwi ang uansugo. Guys, hingke o jaga phainai mwtai nai bwkha belai no kwchang kha. Santi nangkha. Side o bagwi haino bwkha rok osanti nangwi tongmani na. Saimanya tamo karon, tamo lila. Aro hingke rina saka tamo bwkha khep khep wngwi tongo. O kokno khwnana bagwi da hai tongkha na, o jaga de phaijaknani bagwi da hai rwngwi tongkha, kunu phano saimaliya. Hingke norok video no nai tongkha khe ba buji tongkha khe ba comment rok khai sadi kisa kaham hamya rok. Saka khe teksa help mano, kaham hamya buji ta. O kokno khwnainai, joto manwi rok chubui nai ang nok kwchamo phai phuru khe ani mokol mwktwi kwlai kha tangwi jani saimanya kisa kosto nangkha. Amo kapsuka tangwi hinkhe ani hai khe rik boxer joto manwi twi phaimani nugwi nai. Aswk hasi khusi khe khlainai hinwi uansukjak ta hinkhe joto nokni joto borokno hinkhe ani simi se bwkha bisingo tam tam wngwi tong saimanya ang abo. Abo ang jotono saibo maya hai se phunukbo maya. Side o uansukmani bagwino, ahai wngmani bagwino abtwi hai wngwi tongna. Actually ani abo, ani amo sana mote ya. Jekon ekta wngnai hinkhe ani bwkha khe jana rw tamjani mane kosto nangwi tongo. Abo hai wngwi ang saimanya. Plus, Kali puja rinani ani bwkha santi kwrwi da tamjani kamai tongma hai nangwi tongo, miss khai tamjani ang, mane bwkha bising bising kabui tongo hai se hinkhe. Aswk nok naithokma, nok chwng asa tamo sanai, lighting bai colour bai ta hinkhe Kali puja rinani naio, thanai bosor bo aro rio hinkhe. Tarpore bo se aswk nok naithokma chwng sasa baksa tongwi se ani bwkha santi kwrwi ta, mane aro tamjani ang rinani muchungya wngwi tongo hai se, bwkha tamjani hai tongo, mane abo ekta jana siri tongo saimanya ang. Hinkhe yang ani nok mang muitu manwi tongo, hinkhe tamjani mokol mwtwi rok reke ma hai wngo bwkha rok, bwkha rok tamjani kosto nangma hai wng ta hinkhe, mwtai tongo kwrwi kwrwi hinwi ta uansukya. Actually ani bwkha ekdom norom, ekdom suddo, tei san mote jekunu manjak ani bwkha ekta jana rwo. Hinkhe ang aswk khe mwtaino manio, ani hai maninai ang ani para o no se nukya hai. Mane ani family rok khe phano hai khe mwtai rok maniya, ang hai khe manio, hai khe uansugo, hai khe khlaio, hinkhe ja khlainai abo mwtai rok khlai rwno hinwi uansugo ang. Hinkhe naidi video no paiyasak chaiyasak. Tei kaisa kok guys, chini nogo hinkhe ang Kali puja khe 3 bosor sio abo ani bwsaini bagwi, ang ani hinkhe bagwi rwo, hinkhe plus, ang tei kaisa mwtai manio belai no khabai, abo ano manio bagwi ang bo manikha, mane abo hinkhe Biponasini puja. Hinkhe abo se ang ani pal nogo tongphuru, 7 year rikha murti twinai. Hinkhe chini palani borok rok bo aphuru nukya rok ang murti twi mwtai rok rimani. Hinkhe ani ama song to murti twi mwtai riya ang rio, ang rikha. Ama hinkhe photo bai rimani, ang hinkhe murti bai rio. Ani tei sal mote ani bwkha belai no norom, ekdom suddo mwtai hinkhe ang belai hamjago, abo bagwi ang rio, ang manio, hinkhe phol bo mano ang abo bagwi rio. Asa palani borok sao bo, tale Biponasini murti, mwtai palani se murti rok twi rio, rang rok khaka hai rok khaikha hinwi. Just pliya hingsa tai kunu ya, mwtai rok nugwi tongo, hai rok samani chaya. Guys, tini belai no din hamya ni, mokol mwktwi kwlai kha, phung asisiri no, tang hinkhe belai no dukho nangkha. Diwali hinkhe kisa tongthok chathok, plus logi chwng nogo Kali puja khaio, hinkhe ang hinkhe bara tongo, hinkhe ani nok no hinkhe ang bara rijak khoroksa Christian no, hinkhe ani Diwali ni Kali puja hinkhe ang ani ama baba nogo khaio. Hinkhe joto kam complete, just tini morning o niramis chana bagwi simi ready khai tongo. Omo hinkhe ani ama baba nok. Tamo hinkhe thangwi tongo. Omo hinkhe ani ama baba nok kwcham. Hinkhe Diwali Kali puja ani ama baba nogo cancel wngkha, tamo phaijak nok kwchamo. Omo hinkhe ani ama baba nok no omo bo. Ekta khusi nangwi tongmani, mane Tamo sanai ekta utsaho nangwi tongma ta jotono ta nokni family ni borok rok aswk kosto khaikha. Ani mwnai song mwnai bihik song jotono ta ama jotono hinkhe ani bwsai to tei sana mote ya kapna. Tabuk hinkhe ani Kali puja ang ani ma baba nok kwchamo se rina naio. Hinkhe tabuk nok sap ma khlainai hinkhe para gana ni borok rok bo kosto wngjakha jotono phaini tabuk help khai tongo nok rok sap sapai khlai ri tongo. Guys, hinkhe para ni borok rok aswk khe maya nangjak ano kam rok khai kha ang kam se khaina nangliya. Guys, tabuk khe thangwi tongo ani nogo kisa manwi rok nahana bagwi dek karai rok hinkhe ama song nogo yango kunu phano kwrwi hinkhe tamo tamo manwi raganai kunu phano athal pathal maliya je ma man tubukha hinkhe tabuk khe ani nogo phaijak na ari. Ang bo lachio hani barai tano koro sajakya hinkhe logi dol rok to phaijak. Je thoni kalona. वो पेन, हाँ, और दूसरा वो, अब, तब नहीं। देख, देख, क्या कहते हैं, पता भी नहीं। हाँ। ये वाला? हाँ, हाँ। हाँ, बस, होगा। चलो। Disturb किया? नहीं। सो रहा होगा शायद। Tamo hinkhe sarik jora hinkhe tini hinkhe bo Kali puja ni ekdin swkang ta, ekdin swkang chwng morning time o hai bad news mano je ani ama songni 13 din ni gosti thwi thangkha hinwi, abagwi aro chwng mwtai ri maliya hinkhe narikho ani bwsa bai khe bobo nangwi tongo kam rok khai tongo. Kisa invite rok rina bagwi emne se kuna bisingo kephang kwrwi jaga o mwtai rinani ma phaijak kha. Singer se singer ani bwrai ta. Guys, chini yang para iko hai se. Iko baksa mura o tongo. Baksa harung o tongo. Di tongo khobor. Ani para hai se do. Are mwtai nani thangni mana hino ang bai. Guys, iko sanjang sukha, hinkhe koyekta hin gana gini khobor hika, tei saka rogo kaliya mura rogo lengo, hinkhe khobor rok riya phano, mane, tamo sanai, baksa to khobor rok riya phano phaio, mane, phaikhe khe chao, sob borok no aswk khobor rok rimaya lengo, phaikhe khe ba khusi wngnai ta. Sanja kaham jotono ani bwsa kabui tongo, boni nana song ma phaiya hinwi, boni dada song ma phaiya hinwi kabui tongo, sai sai wngjagwi tongo. Mwtai nok le bai tongo. Tabuk khe hor wngkha ba mane kunu kam kwrwi tabuk horo bagwi. Khwna hwnkhe tabuk busy wngnai. Thanai bosor to all family nogo tongbaio. Taklai hwnkhe chwng kwnwi. Parani borok no saka pharinai. Saimaya sa bwswk help khlaino wanao. Bwkha swrangya, bwkha ekdom bwkha mwktwi kwlai tong hai se. Mwnwi tongo, mwnwi phunugo, haiphano bwkha mwktwi kwlai tongo. Saichung, saichung, saichung khlai rikha, ma Kali ano. Guys, tabuk hinkhe eko Kali mwtai nahana bagwi ready wngbaijak, ano kunu phano kwrwi, betara rok, aina rok, pot pailaikha, hinkhe chini borok rok phaibaijak, gari se doi phaliya, tamo jani kha gari bo. Guys, thangwi tonglai eko. Mwtai nana bagwi thangwi tonglai. Ama boring wngjak tini. Phai, phai, phai di. Chini gari simi tini. Tao si pa, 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 bo hai khlai borok bo. Mayo. 3ta sama, 3:20 baji ri jano. Naisingke eko hani mama bwsajwk bo phaijak Kali pujani puila ni thekano sarik sanjao phaisok khe bo hinkhe. Kanai, phaio. Amai kaisiri mani kawanya. Nang phani ma he, nang gage, nang gage, nang gage. Babur khlai jak pha. Ain khlai golo go, he. Takar. Oi, phai, phai, phai de. Tei mang tong bwskango. Thangwi tonglai, taklai khe kham bakri ta dom dom wngliya. Taklai khe dung dress ma khlai sini. Ma, ma si khui kang khai. Ma, phone kisa samai. Lori, go, go, phai, phai, babu, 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 babu. Ma, sabar de, sabar de, ma, bro. Sabar de, kothai, busuk, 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 busuk. Iyo, sabai, sabai, sabai. Alhamdulillah. Super, super. Ih, kena, kena, kena. Pela, pela. Mulu sok. Sok. Thangwi tonglaio. Tata, tata. Ma thanglai aja. Chini, chini lama rok belai khatra na. Chiko. Abagwi mukti loru. Hapung, hapung, down, down. Oro bathar de kisa, oro bathar de. Oro bathar de kisa, mangnai tong oro. Omo hwnkhe chini bazar ni mwrai kotor. Suman Nogla. Biyang, biyang. Oro hwnkhe chini mwtai bo bojan kha. Bojan torna. Baka. Hai, dakai dor da. Iko bo pho, number tong bole. 6 foot na? 6 foot ni saka rw bo. Taklai mwtai kotor no. Guys, hwnkhe ang ani nogo mwtai atai rikha hwnkhe tamo hai murti twlangwi rikha hwnkhe ang jotha sato mane jeswk ma mantwi ang je buji mantwi sreshta khai je ani ma ano mane ani mwtai ano ang bo mane jere mani khusi wngthung happy wngthung hinwi hwnkhe tabuk khe eko mano boron khai twlangna nai tongta mane lamsogwi twlangna nai tongo. Dan rup ba riwi nai, dukani mombati riwi nai, khulumwi nai, bono tabuk twlang sinai. Guys, chini mwtai tisa phaikha, tabuk khe chwng thana nai tongo. Aste khe sok bai ko. Kali ma ke! Jai! Kali ma ke! Jai! Kali ma ke! Jai! Kali ma ke! Kali ma ke! Kali ma ke! Kali ma ke! Jai! Ya. Ma thangya, thangmaya, thangmaya. Kharang laisa, ma thangmalaya. Bang hani kosna kabu jang bai. Bai kha. Apan je lama rok. Lama hamya. Tei sep sam lang ya. Abo oro bahai kwlai nai jani. Ba taro ni ba abo ter rok ya. Bang bang. Kali ma ke. Aste, aste. Aste, aste. Ekdom aste pataka re. Nan busu, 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 pa. Iko nan mutai bokho nang lai jakhom ma. Ha? Abo kita hain sa ro wana. Wana khungyan kha. Bathari ang matanya muthu de, na phaikla. De mas borok nang ta sala. Ei budulung phaile yango. Phadi ba budulung. Ang muthu kaklai. Ade. Tang aram sa sakan. Aji ko ulo ko sibari sona. Ei, basari di. Basari. Lut kaklai ya basari. Aram se. Kuno Gyanjam kwrwi kha. Hingke chaba khai bini ukulok na abo tamni abo? Ha? Abo tamni abo no. Rinai kya? Oh. Mayo jungla bai mokol koti kok twi ani. Aro wak. Ahan berai simi simi jana. Guys, semano hinkhe ba kham bai ako bai thanglaikha pal khe twi khokna bagwi khalo. Tini hinkhe eko loge duijon tongo, ani bwsai bai tinjon thangwi tonglai borok tabuk twi khokna bagwi khalo. Guys, ani mwnai song ano aswk khe respect rio, bai bai hinwi nai waisa son bai no borok puila ni theke aswk khe help khaikha. Joto samung no borok khlaikha, hinkhe para gana ni borok rok ani mane o nok kwcham ni ta belai no help khaikha. Belai no hambai khabai khubai yapharo, mane ang kunu phansi khlaina nangliya hai se just samung phunugwi rikha. Hinkhe ang o baire kisa ko ang oro rongoli khlaikha kisa, jama manwi. Yang o khichuri songwi tongo, jatra rok khlai hinwi koijak khichuri sakya khlai se naidi ko. Songpai ta, songpai khe charo khani man toni jatra rok do. Boni yang khichuri thogwi amne, bajang tini ba. Auto kaisa ni ko. Oro no ma tanglai kha tei ko. Guys, omo no khe ko ang no khlai kha, video rok khlai nai kwrwi phunugwi maliya hinkhe yang o bwskango jama tei kaisa khai kha hai ko. Decoration rok ani idea no bahai nangkha comment kaisa bai di. Tabuk hinkhe joto pal khai jara jara phaijak jotono twi nai eko Skyland songna nai tongo ang hinkhe Skyland belai naithokjago hinkhe ekdom kwbang khe logi sok kha khe ang belai naithokjago aswk khe naithokjago chwrani mote ya. Thangkha, thangkha, thangkha. Oh, thangkha, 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 bye, bye. Bye, bye, bye. Olo, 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 tang ma kha. Tabi, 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 tabi. Ha, tong, tong. Eh, tha, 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 jao, jao. Jao na. Lik, lik, eh, kumai, kumai, sao khlai mana ba. Abo sao khlai mana. Abo sao khlai mana. Abo, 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 singkha, lik, lik tongo, lik tongo, lik tongo. Ma, ha, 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 tong, tong. Kha, kha. Kha, ya phare, ya phare, kha, ya phare. Ja, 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 ja. Eh, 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 khali, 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 khali. Woo! Father, father, sorry, sorry. Sorry. Let go, sorry. Eh, eh, khali, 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 khali. Khali, khali. Ima phwnang de, ek logi chini khe naithok yango. Ani ba. Kisa urre, urre khai de. Lohor, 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 lohor la. Eh, kubai, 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 phai, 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 phai. Ramni, ramni, ramni. Pinky, hari, hari. Pinky. Pinky, Pinky, Pinky. Ya, hari. Ek logi sogwi manliya, borok komni phari. Ang khe borok kwbang khe song song ek logi kwbang khai. Ba, ba, kwlai phaikha, kwlai phaikha. Ba, kwlai phaikha. Ai, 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 ai. ওটা তো এখন চালাতাম না, পরে। হ্যাঁ। আচ্ছা। Guys, tolke ke chini Brahman phaikha. Actually, chwngno puila narwkliya, first mwtai hinkhe tei kaisa jaga, mane chini para o no club ni o. Second puja chwng narwkha ta chini aro. Tangwi hinkhe sam logwi magalga bagwi. কষ্ট করে রোডের ধার দিতে। কিছু তো রেডি করে রাখছি, এখন সব কিছু রেডি করে রাখছি, এখন তো আপনি থামাইবেন। Chini Ma Kali. Kolokma rawi se ma thapa se ukulok rok ni borok jotono nok tisamani haching thangkha. Mwtai hinkhe 6 foot ni besi wngwi tongo hai se. Oh, Mahadev ni khe Mahadev ni rok. Sari khe kotor rok. Sabar khao. Oi, tabuk ya, tabuk ya. Yang ora sa rok baji rok. Bisi chugui thang ai tekno khakai oi ha mi ha mil kri ke ba. Mil ki kra kana phanange. Abo ma, abo ban ma sina kinui. Sera sobi nai sera khai. Ekdom ma ma ban ma sina ka. Ang tai de thasidi. Tong sino kabo, abo kuni. Tu kala kala, chikon ba. Guys, khe taklai nani Ma Kali puja ni Diwali ni decoration bahai nangkha, comment khai sadi mane age pula apti hai khe decoration khainani kunu plan kwrwi atom sai no muitu mano hinkhe khlai rikha. Hinkhe balloon rok hinkhe mane mondop bwskangni hinkhe sajaknani hinkhe abo ageno plan hinkhe help mankha belai no ani para protibasi ni, gana gini tongnai rokni ta hinkhe belai hambai apti hai khe aswk ador rima bagwi, hamjakma rima bagwi belai belai no hambai yapharo, belai help mankha hinkhe borokni help sara ang aswk agugwi manglak khamu samung rokno mwtaini bo kripa tongna bagwi no hakhe samung rok agukha datino. Omo hai de. Dam, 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 ribi asla. Ya dam, ribi kaisa, kaisa phano. Guys, hinkhe bui bahai nangjak kha ang sai maya, hinkhe ang le ang naithokjak sugo ani decoration khaimani, hinkhe buphango omo, mosombi buphango omo hai green color lighting ani no choice hinkhe ma khe set khaimani belai naithokjak sugo. Bo khe wall rogo rinai hinwi tongmani ayang nok kwtalo, hinkhe green buphango riwi nai, belai naithogwi mane mwchangjagwi tongkha ang hinkhe. তুমি বের করে অঞ্জলি। ও, এমনি? হ্যাঁ, মা। আমি তো গতবার লাস্টে বলি দেখছিলাম, জানি, না, ভুলে গেছিলাম। আগে বলি, এরপর হচ্ছে যজ্ঞ, এরপর হচ্ছে অঞ্জলি। অঞ্জলি বলে লাস্টে। Hinkhe ani parani bamon sabo tamo kobor tongkha jani sai manliya. Bo age hinkhe montro rok pori pai, anjali rok nai pai se pun boli rwo takle hinkhe bono ari montro kisa poriwi nai, pun se age boli risiwo, tarpore se anjali rok risiwo. Ang hinkhe chajakliya saimaya, tamo jani wngkha, mane kaham ni wngkha, hamya ni wngkha, bobo thik bobo pun pun phano saimaya. Okra rok je hai se haino khwnai ma tongo hai se jaga jaga onek somoy onek kok rok. Hinkhe tabuk eko pun boli rina bagwi ready khai tongo. Sanjani baji tongo 7ta, 7:30 wngkha ang khel khaijakliya time rok. Aswkni moddhe nogo pun boli ripaikha, hinkhe tabuk jora twi eko ang nogo borok rok aswk phaijak. জোগাড় দিও, সামাগালি ধ্বনি দিও। জোগাড় সামাগালি, Oi, thadi yang wo. Hinkhe guys, ang nokni mwtai ni ayojon joto naithok khe nangkha, mane naithok khe khaima kha, hinkhe oro sanjao mwtai rwphuru, o joggo khaiphuru simi kisa mwkhang song khoram song wngkha, tang hinkhe ani bwsai onekta manwi no tubuliya bagwi ang joli thangkha, hinkhe bono o manwi rokno paina thango, hinkhe ang thok thangliya ta bo saliya hinkhe ba. Hinkhe tabuk khe eko prasad charwi tongo, mwtai rok ribainai. Semani thaka taklai, mane sohoj bhabe no kam kaj rok pai thangkha hai nangkha, mane bo somoyo, bo somoyo kam rok pai thangkha, sai manliya tabuk hinkhe eko borokno prasad charwi tongo. Kaisa hwnkhe taklai chwng bisi ayojon bo kotor khe khlailiya, mane decoration no koro hai khe table chair rok tuliya ta, hwnkhe oro no baranda o haino chari pai baikha, tang hinkhe borok kom hai ani hinwi uansugo, kuna bisingo mane nok kwchamo phainai rok sela jaga hinwi kephano tongya jaga rogo mane sob somoi phai tongkha khe teksasa, bo nang ta hinkhe oro kephano phaiya jaga o chwng khe taklai Kali puja ma rikha ta hinkhe abo khe borok kom phai hinwi aswk special kuno khlailiya ta. Hinkhe enjoy wngkha, happy wngkha, borok kwbangma phaikha. Hinkhe next vlogs norok bai share khlainai, Diwali ni bisorjon ni vlog. Tabuk hinkhe oro ani bini bwsla bai bini bahamjwk pun bukur khugui tongo, bahai jani sana phano nangya haino romwi rogwi tongkha, hinkhe belai happy wngkha. Tamsana aswk khe help mankha ang uansugwi phano maya hai se. Ang taklai aswk kam se khaina nangya hai, mane khaiya ya, ang phunukmaya ang tamo khaikha hai se, hinkhe bo somoi je kam paithakhe ang saimaya. Side abo manwi no kuno kichu lila wngna. Yathek yaphai khe aswk khe dur nugui tongo, sama mote yathek yapai rok aswk khe, mane yapai berai maya yathek dur nugo tim tim nango, mane kam aswk khe khaikha ang saimaya bo somoi kam paithakha. Hinkhe belai happy wngkha, aswk jora tei logi rima bagwi ano, ani para ganani borok rok. Hinkhe guys, malai phinai next vlog o, next vlog hinkhe Ma Kali bisorjon ni vlog wngsinai ta. Hambai jotono video ni bagwi next vlog o follow khlai di mankha khe ba.